Ki gorídde yián itará asóle zaga loiyé né? Zattú niki zaga lager, zattú niki hók lager, itará ki manúic ín ki hók loiyar dóilla lage né? Iínor homane ze añáráttu mukóttu ki neeli zargói? Allar de asé, ordaror uddá de asé, bongo gorí felaité mone hoó banaiyé. Manúic ín na. Hítarar bóle beçi fuainoré haçi félaiyé, zogorai félaiyé, furai di félaiyé, héen ó hoór, zaga zobin loi félaiyé, héen ó hoór, abar de asé hítararé, hítara eçé aiyére de asé, Bangladecóttu soil ókkol, racon ókkol Mogólla fathár, ze loi félaiyé hoór hítaralla fathár, ibá omanúiccúa ezzone matá keéngorí gamaibó, endilla kiyá gorér? Yián tó bicí osómbok aizar goi. Ar kembot mazé ze tará bisar hár buli hoi, bisar gorér, hítara tó dekí de tui ek hobar goijjós. Ar hobar gili, ín bade héndilla ye, ín kissú de, ín manúic ki ducmonor, ducmon bóle hoór, Mog Borma, abar de asé, hítararé báto añçai der, hítarattú ziyán lager yían añçai der. Tó omanúic óiye ki goríbo? Manúic óiye ki goríbo? Yián tó bicí orazukor karhánar dóilla. Yián tó orazukor karhánar dóilla, ín manúic ín, íne ki, manúic ín loi, zine hádiya ó gairak de. Hítarar loi zid gorí gorér de. Hádiya ó gairak de, hítara de asé. Tarár zobin nán. Tarár baf báiyor bodolagan keéngorí loibó héen buli dedde na. Ite itará, uitará aró cúndor gorí hána der goi, abar oçé de asé, hoçé neitte, hoçé aigge, hoçé muitte hín dahái der goi. Manúic íne ki, zuai zadde baitta dini mikká ki tal marer. Í hondilla. Walla, ibáttu habos fonna goijjé niki? Amir sábe habos fonna goijjé niki? Tuáñrare del loi dibo buli hoó. Yá ki re? Eén kiyá goró tuáñra? Tuñí cúndor gorí de asé beçi uá buolloi neçi tái. Híbaye rasta dahái di faribó de ra, eén goillé tuáñra faiba, eén goillé faiba. Luwa to tuáñrattu foribó. Tuáñrattu yáto loibálla, tódde aró hítarare bol dito zor, hítarare báik walaito zor. Eçé aiyóre de asé hoóde añár zobin no háile, añár beçi uá mari félaiye, añár baffa zogorai diye hoór. Yá ki, ki tal? Te iín to bicí ubáiye híbattu hoóde hodún aidhiya asé. Na bóle eén goró, eén goró, eén goró, híyan dahái di faribó de na. Tuáñrattu beggúnottu lamiyóre gorá no foribó na. Há? Yá híba habos goijjé fán gorí, tuñí oçá hottú zaiyóre uitaré bol dór goi, daháiyo dór goi, honnó luwaiyé, honnó táigge, honnó muitte. Yá ki re, endilla goillé keéngorí besaraye ur goríbo re, ettór decór hotá. Há? Há, aró cúndor gorí híbaré aní fisé, fisé, fisé lagiyóre de asé diyól golaiyílla. Yá ki tal, í kita? Maincóttu, decóttu, bidecóttu hoóde hamái tamái, eddin ham goillé ar eddin, eddinor thiañ héçe diyére dui dinor mazé eddinor beçi fua fale, ar eddinor thiañ héçe foóñsaiyére de asé hondilla tuáñrare zobin nán loi di faribó ni buli maincé laimmé. Yá tuáñra to Añára tuáñrare de asé de ziín foóñsabóre sáaijjo modot añára iín nodiyúm ar maincóre nodibálla maná gorír. Eén hoódde manúic iín Ruáingga ókkole hoódiri. Ruáinggar bútore alem óiliye Abu Ammar, muúmen óiliye Abu Ammar, háfes óiliye Abu Ammar, ar de Molana Mustak sáb. Átiyar dóijje de héçe bútore kessú óde óde de asé de Ruáinggar ettelabi manúic góillil. Góli baade iínor moza hoza beggúne buijjó. Yá baade héçe kessú báiyainde Abu Hásan Háidaror hotá yó hoódde fúnir. Toi híbar gálottú ki nilde de yíano aññí zani. Toi hoitám kiyá, Ruáingga de asé de, hoddúr Ruáinggar bútore alem ókkol, hoddúr alem de yían Allar muúntu forikká goríbo Allaye, Allaye de asé de maincóre zanai dibou. Ruáinggar bútore sob saite ekhálas ola manúic, Alla ola manúic, nobir etaat maniya manúic, háfes manúic, moloi manúic hoilé Ruáinggar bútore aññí duizon ibín dekír diya. Uggúa Háfes Atulla sáb, Amire Muhtaram Abu Ammar Jununi, uggúa Moulana Mustak sáb. Aññí nizor suké dekkí. Ziín ziín dóra foijjé buli hoiyóre ehón maincé kessú guruf bátor mazé hoór, ín nizor zimmadarilla buli dóra foijjé de. Honó de asé de Allar zimmadarilla dóra foijjé de noó. Baáre zai farer, eén gorí farer, híbare de asé de híba bondó goillé de asé de koumor ham nosolibóu. Giya héen hoiyóre honó acá gorí giya goijjé de noó. Ek keda de asé de ar zonor decór mazé de asé de zimmadari forane maiggé, nizor zimmadari zargói fán laiggé, biccác gorí no fare. Zibáye mocora diyóre uggúa maincóre laráir mazé thíli di baade, laráir mazé thíli di, larái goríbolla foóñsai di, héçe baade mocora diyóre baade híbar zubanottú ki aiccé de yían Alla fúinne, aññí ehón hoitám kiyólla ektelaf gorí yíano, baade hín Allar muúntu óibo, baade zar zar laine tete fori giyói. Kiyólla nizor zimmadarire muúntu aníbolla saiyé, ar zonore biccác goríbolla no sa. Kiyá? Yían de asé de Abu Ammare buzí faijjé de yían fura Ruáinggar ham. Ruáinggar bútore kessú kessú maincé buzé de, yían añár zimmadarir ham. Yían de asé de añár thiañ foicár zoriya óiye, añár demakor zoriya óiye, añár mocorar zoriya óiye, aññí alem de hétolla alemor zoriya óiye. Héen Ruáinggattú de asé de yían adot asé, Ruáingga yían goráte táibo. Abu Ammare buzé de, zedún ektelaf goríyó gorók, zeto ektelafi manúic táibo tók goi, zedún de asé de biforit hotá hoibó hoók goi, zedún galiguli goríyó gorók goi. Abu Ammarottú adde Moulana Mustak sábottú zehénor mazé, demakor mazé e hotágan nái de, yían de asé de añárar zimmadarir zoriya óiye de, e hotágan ítarar zehénor mazé nái. Ítarar de asé de kíyalor mazé nái. Ítarar kíyalor mazé, diyanor mazé, demakor mazé, yían fura Ruáinggar ham. Allaye añáráre goríbolla buli, yían ekkán añáráre zimma diyé, añáráttu yían Allar zimmadari adai gorá foredde, añára de asé de honókiyór zimmadari adai goittó saidde óile, añára bifodot foriyum. Óde óde Ruáingga ókkolottu ziyán adot asé, adot yíanor zoriya óde óde añárar Amirul Muhtaram adde Moulana Mustak sáb kessú sáñti ókkol loiyaré Bangladecór ziyólor mazé ehón ziyólot foijjé. Israil de asé de Arkanot góliyóre de asé de Mogore training der de honó hotá nái. Añárar manúiccáre tará matai aní baade ekkán musolman decór mazé uggúa musolman de asé de ki elac gorí no farer hoódde zeikká ók goi, elacor yían tó façaiyé. Israil de asé de eddur durottú 6000, 7000 kilottú dure zaiyóre uçé Mogore training di fare. Ekkán musolman decót aiyóre de asé de mumine de asé de elac uddá gorí no fare. Toi hín añára Allar hañsé request goijjum de, Alla dóngco gorók. Ziíne muminore dóngco goríbolla sar, Allaye taráre dóngco gorók. Ziín mumin ókkole de asé de fura duniyar insánor cántilla ham gorér, Allaye taráre de asé de galeb rakók, Allaye taráre rahámot gorók, Alla taráre de asé de rahámotor nozore Allaye de asé taráre hefazot gorók. Allaye taráre fírista diyóre hefazot gorók. Ze zendilla goríbo, lain híbar mazé híba fori zaibói. Te alhamdulillah, añárar Amir sáb Háfez Atulla Abu Ammar Jununi honó din, honó ottór mazé nizor zimmadarir hotá híba no hoiyó, híba video ókkol bicí asé, onora fúni sógoi. Bicí, bicí de asé de video ókkol asé. Tuáñrattú mone hoilé añára loiyaré tuáñra eçé aiyóre sógai. Tuáñrare nirafotta diyum. Baade nirafotta diyóre tuáñra añárar ham sógai. Tuáñrattú zodi zimmadari mamla adde óile, zimmadari goittó mone hoódde óile tuáñra age Arkanor hálot sógai. Arkanor hálot saiyóre tuáñra de asé de añárar zimmadari adai goró. Añáráre tuáñra gollotor diyan dahái do, añáráre tuáñra estemal goró, héen uddá hoiyé bái. Añáráre tuáñra, añáre tuáñra estemal goró. Aññí de asé de fura Ruáingalla bóli ki goríddi, ham goríddi. Honíkiye zodi se ham añár yíanor mazé aiyóre siçóre to sádde óile, aññí híyaiyó razi así. Tuáñra wada hát goríyore ham añárar ín za asé taá híinok tuáñra gosí loiya tódde óile, añára gosáiyo diyum. Montor wada gorá foribó. Toi Ruáingar bútore manúic lot faiyí de, alhamdulillah, añár umoror mazé, aññí de asé de Allaye saádde héndilla uggúa manúic lot failam de boiyé de, Amire Muhtaram Háfez Ataulla sáb, Abu Ammar Jununi, te íbar fúañti sáñt di dibo de Moulana Mustak sáb. Toi alhamdulillah, Allaye hefazot gorouk, Allaye de asé de, mumin ókkolor de asé de, muminor kimot baráiballa bóli, Allaye bibinno zagar mazé, héndilla hostor mazé féle, héndilla de asé de Allaye ettebaror mazé féle. Te buzí faijjó bóli acá gorír. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.